A kal maw? Minung si bangin ka thinlung kil tein kan phan tlang khuadawpi kha ka ngai ṭheo. Ka thlarau nun in khuachung a ka vung lut i sanghnem run in dawh bel cu ka hmu ti hna lo. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak dai kut tuar in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhatnak kan biak run in hau zei ton he nan ton a fak kun. Hlan lio mikip tawnnak kan lungrawn khuadawh cu Thingruang mang cang hna tlai run ruang ah maw Nichuah le nitlak pang in riaklang vate bang kan van dawtmi cheukhat cu thlanmual an liam cang. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak lai kut tuar in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhat hna kan biak run in maw zei ton he nan ton a fak khun. Maw kan sak hnem run in le maw a chung thilri vutcam na caan na hmun cuan zawn ah le rampa sal ṭha le kan tu khale dawtmi hna kiangnak nun ni ah cun cu ka tel hrimhrim lo. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak chuak lai kut tuar in maw nan rak thiam dih. Zingnu kan thangṭhat hna kan biak run in hau zei ton he nan ton a fak khun. Kil hriang a tangmi run in le maw kan zuar saṭil hna aw zei pei maw nan lawh e. Teima hram ko u cerlian ni thar tlang tikah zingnu thluachuah thar lungrawn par kan tlan ṭhan lai. Maw sui Thantlang khua le run in dawh vialte aw lamchak. ding. Zingnu kan thangṭhat hna, kan biak ruin hna aw, zeiton he nan tawn a fak kun. Zingnu kan thangṭhat hna, kan biak ruin hna aw, zeiton he nan tawn a fak kun. Screen computer he screen ṭha lo le. Van ṭha maw ko a thei maw? Na ok thei lo. A ṭha ṭha. Okay, okay. Set. Ina zong hong lut cang. Eh, okay. Na hong lut cang. Lawm tuk. Si. Ah, thian dawtnak thawng in zan hi ah vaurawng hika hin tam tein kan van tong kho hna. Kan lawm tuk. Hika mipi thazaang rak kan pe zungzal tu ah kan tha dorok tha lo thazaang chuah lengmang kan hau hna. Tuzan hi hika hin ah kan ral bawi Pu Solomon Thang Ding nih an kan tel bik kho. Cun hika ah kan tang lei in CDF ah kan cheukhat ca kan far cheukhat ca kan fanu nih va kan tel bik khawh. Kan lawm tuk ti kha hmasa bik ah kan van chim duh si. Kalo kan caan kan van kalpi colh ko lai i hika hin kumon na van kan telpi khawh kan lawm tuk. Cun Anna na van kan telpi khawh kan lawm tuk ti kha kan van nolh duh i kuvan nai met maw zei na lo kan hramthoknak ah camnak kan caan ma kan men biak ta law ti dong ha. Ano kha thla cam hna seh. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Tuchun caan tiang kan ram kan miphun na mitfang in na kan zoh i na thladem tangah lam na kan hruai, na cungah kan i lawm. Bawipa, atu zong kanmah le kan ti khawh tawk in nangmah nih ṭuanvo na kan pek ning in tlangau kan i tim ṭhan. Na fapa Solomon siseh, na fanu Ena siseh, Bawipa nangmah nih an hmur, an kaa, an lei, an dang nang nih hmang ko hna, tiah kan nawl. A kan ngaitu kan zapi cungah na thluachuahnak um ko seh. Bawipa nihin ni ah ramtang ah kan ralkap hna hmai ah a nawr cuahmahtu hna an dihlak cungah Bawipa nangmah nih na thlaza in chawn kanh ko hna tiah kan in sawm. Kan hram thawk in a dongh tiang kan sining kan dihlak na kut thiang kan in pek. Na Fapa Jesuh min in zaangfah kan hal kan biakmi kan Pathian. Amen. Na lawm tuk Buvan. Hi. Uh, hika hin kaya ena he kan van chiah chung ta rih lai i Pumon hi kan van sawm colh ko lai. Pumon vei ah na van kan tel pi kho i caan sau nawn na van kan tel pi kho lo. Pau rong ah a bik in Thantlang update siseh cun nangmah siherh bia siseh zalong tein chimnak nawl kan van pek lai i hi ah van peh chih awk van peh chih te tu tiah ka van i duhmi cu kan mipi hna hi atu hi kan kan thazaang a der ngai. Cheukhat cu an lung a dong uahmah vei ral kan tei kho lo tiin khi an thi dai thluahmah kan ti lai cu ti phundang chim cun a lungdong uahmah mi zong kan um hna. Hi kan zapi te cun kan si lo dawh mi cheukhat caah kha bantuk i ummi hna ca zongah khan biacah bantuk phun zong na duhmi siseh cun nangmah siherh lung siherh bia Thantlang update ti bantuk pawl kha a hmasa bik ah nangmah kan van sawm lai i va chim dingin zalong tein chim khawh si mon upatnak he kan i sawm. Nangmah caan kan si selaw. Hello, atu bantukin caan sunglawi, caan ṭha in kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Vaurawng hi bantukin nifatin te chunzan innchungkhar kha ruat loin rian a rak ṭuantu Vaurawng upa le kan sa hna mi hna nan cungah upatnak kan pek hna. Dothlennak nunnak a petu kan pasal ṭha nu hna upatnak pek hna. Tete vialte an zohtu pi hna kan phun ram ca tiah nan ram dawtnak nan phunnak nan zong kan cungah lawmhnak ti kha vun chim duh. Kawlram hi kan zoh si ahcun tu chung ah cun atu hrawng paam hi a tam tuk i tim tuk i fu ci bantukin tangnak har tak a si. Cu thlanglei Laitlang Canada in hrawng cang. Kan thil harsatnak he phun ting a chuak. Nitin kan Kawlram ah nan theih bantukin Kawlram nih ei le a chuahnak hmunhma vialte timi tak he lai te mi si nung si an kan rak minung ti Pathian nih an lei phun hi vialte hi mi A line ṭha lo. Pu Mon na line ṭha lo. Na line van rem deuh tuah law zei thla hnga Mon. Chikkhat te a line kha a van ṭha tuk deuh lo i Mon kha kan van hngak cang ta lai. Van ṭha chom ko lai. Si. Cun aya kumon kha line van rep ta rih selaw line kha van cak tuk lo i si ve hika hin ina tu hi kan van sawm kan van sawm hna lai. Si ina zingka tein na van kan thawhpi chikkhat te law puman hi vaya biachim kha van lak lo deuh sual lo zei thla lo hnga kan van deuh ta lai. Maw? Oh, kha zei thla lo lai mon line ṭha kho la maw? Ko lai deuh cang he. Min mei zong kan pe lai maw? Oh, Oh, na van pe na ko mui seh. lang kho maw zei thla lo? Oh, tha de ko. Na mui lang kho maw zei thla lo? Alang maw? A lang kho rih lo hi tu cu. Van siam ko, van siam ko. Van ṭha ko lai. Ya, keimah ko tu. Eh dak na line hi a ṭhat tawn lo hi zeitin dak si hnga. Video te kha van hmet tuah na phone a cawvak lei kam te ah um ko la video timi te. Kan aw na thei kho maw Mon? Thei ko ko maw? Oh, kan van theih ko. Van pe ko tuah ma te khan. Van pe ko tuah. Zei thla lo ha. Na mui lak lem lo zong khan. Kan van pe ko tuah. Cu si caah nun chung tak te ah hin kan biak i Pathian nih caah hi kan minung cio in nun man san kan sawt hi thek hau rua ka ti. Ni ral kan tu na ma a pum hna hi ka kan zoh hna tik hin khi bi na atu ka dam lo te na lo ma hla har kha cu thimi na vun ruat tawn lo. Fapa nei mi hna, fanu nei mi hna, nu le pa a simi hna, a simi hna do nih rualchan cing lai hawikom nei mi hna ro nih fapa le thi tikah i ruat chun hmanh i ruat chun hika kan ralkap an thi zongah hika ummi vialte hi a ṭah lo kan um lo. Kan ralkap an zun nawn ah an vun ṭah a celh ding ka lo. Ka chim duhnak cu hi ralpi miphun ral si. Miphun ral kan tu cang i tiah Kawlram pumpi au si. Ni nih kan i chim miphun lawng in mi kan si lo. Kawlram pumpi zeibantuk miphun zong a ing cuahmah mi kan si. Ral tu cuahmah. I ing tu cuahmah mi cungah atu thi le lo te hna a win chuah i ma pu te hna an ma le an kan di kan kal tawl ti na cu an ma hi ka a faun ti kal a no na he tho khawh hi tu pasal tha nusul tha mi un kan na i zei dah that kan si ni nia thantlang thantlang long khi ji kan tun tun thla pe tho pe te ning din lo kal te ka ma mi ka cho ma mi um mi bi ni ton ko we mi kai ko nga tu ral khai ral takin he chatte a thi lai nam ko bua dik ral si pai ka thei lo kan mi ni atlau ka ram hi atlau lai ti thei bu he chat thuat thei na si nga na lungdong ah thei na sai zida khua na ruah. Si, kumon na bia ka van na ten chung ta la, zaangfah tein na phone na line a ṭhat deuhnak ah na van kan ṭhial piak a hau ko la. Vai kan van ngeih deuh tikah khan mipi nih na aw ngeih an duh tuk ṭung le na aw kha duh ning a fiang kho lo le line ṭhatnak deuh kha van kan kawl piak chung law a hnu deuh ah na van kan pek piak ṭhan te la. Vai laklawh bia. Oh, zei thla lo van holh tuah. Hak tia tla ta than la si. Si no si. Ai pi ton kho lo. Kan ruang tanga ka ra. Line ṭhat deuh nak vang kawl law hi hnu tlawmpal in na van kan ruah ṭhan te la le te. Ah, zaangfah tein line a ṭha kho bak lo he rak kan ruat thiam ko ne. Vei ah line ṭhat nak va kawl piak law zaangfah tein. Si, vei ah kan mipi hna mah duh bang si lo le line kha duh ning a ṭhat lo caah khan ti pumon kha line ṭhat deuh nak va kan kawl piak la le an va kan peh piak ṭhan te lai. Eh, hika hin ah khatalei ah kan kan nungah ena lei ah kan van kal lai i pumon kha cu line van kawl chung dih lai i ena tuzan na van kan telpi khawh kan lawm tuk. Hika ah pumon bia kha a van tliang lo i Thantlang lei kan dirhmun zong siseh nangmah nih chim na duhmi mipi sinah zei paoh si ah zalong tein chimnak caan kan van pek lai i si nangmah caan van si selaw ena. Sisehlaw tu bantuk in Vaurawng hmang in mipi he bia i ruahnak kan van ngei kho ṭhan le kan i lawm tuk ti kha hmaisa bik ah van chim ka duh. Le tuzing hi kannih zong hi kan line van chia ngai ka aw hna hi ṭhan nan van thei kho dik maw? Le kan pu Pu Solomon zong bia a van chimmi kha ngaih kan van duh tuk cio hna natein Line ruangah khan tikhan khan a van si le a van lut ṭhan lai ti zong kha kan i ruahchan le annih hi kum saupi dohthlennak ah hmai ah a rak kal ciami an si i annih hi mipi nih siseh cun kanmah lila zong an biachimmi hin thazaang tampi kan la tawn ti te zong kha van chim ta ka duhmi kha si. I A bik in a kan sawmtu Vaurawng cungah khan kan i lawm tuk ti kha van nolh ṭhan ka duh. Le atu kei kha Thantlang in ka si le CDF Thantlang in ka si le atu lio i Thantlang khuachung Thantlang kiangkap i tuah liomi operation Tilim Operation 4 kong te kha a tawinak tein ka van chim te lai. I Tilim Operation 4 kan timi cu Chin Chin Chinland ralkap phu nih a rak dir a rak thokmi kha a si i July ni 22 ah khan rak rak thokmi kha a si. I nihin ni hin cun ni 74 a tling cang. I ni 74 kan kal cuahmah lio kha a si. I voidang kan operation tam deuh kan zoh si ahcun ni 74 hi cu a sau ngai cangmi pehzulhnak khi a si kan ti khawh. Le mah hi tilim operation 4 i kan tonmi tete a dangdang tete kha ani thla he a tawinak tein vun chim khawh ka van i zuam lai. I kan thok ni July ni 22 zingka ah hin kan thok lio ah hin Hakha le Thantlang kar lam deuh kha rak focus in rak tuah a si rak doh a si i kan thok ni zing suimilam 7 le cheu ah July ni 22 ah Lungkhar sakhan timi kha rak lak khawh a si. Kan van kal deuh le dei ni li nak ah te July ni 25 nak ah khan Thantlang khuachung a ummi palik pakhat le ralkap pakhat kha CDM an rak tuah i kan sinah an rak i fon an hriamnam he kan sinah an rak i fonh mi kha si. Cun kan van kal deuh i ni sarihnak July ni 28 ah hin O2 tlang kan timi kan rak zenh ngaingai mi kha kan rak lak khawh i ni sarihnak ah kan raltuknak kan thoknak in ni sarihnak ah O2 tlang kha kan sinah a rak phan. Kan kut cungah a rak phanmi kha si. Cun kan van kal ṭhan i July ni 30 ni kuanak ah zinglei ah van ṭhio in van ṭhio in tiah mipi nih cun kan hei auh ko le Thantlang khuachung ah khan van ṭhio in zong kha kanmah kut cung ṭhiamṭhiam ah khan a phan. Cun kan kal ṭhan i ni 14 ah ni 14 August kan ral tuk kan thoknak in ni 14 a tlin ni August ni 4 ah khan Thantlang le Hakha kar i a ummi ralhrang an rak umnak camp C3 timi bo kha kan rak lak khawh ṭhiamṭhiam. Cun kan kal ṭhan i ni 15 August ni, ni nga kan raltuknak in ni 15 a tlinnak ni ah khan ralhrang pawl Thantlang khuachung i an hmunhma an laknak bik Ṭetkung kan timi Thantlang Ṭetkung pi kha kan sinah a rak phan. I culawng si rih lo in khan kan pehzulh ṭhan i August ni 7 kan raltuknak in ni 16nak ah Luke Pian kan timi ralhrang an umnak camp ṭhiamṭhiam kha kan rak lak khawh ṭhan. Cucun kan van um deuh i cun kan van tei deuh thluahmah hna tikah khan ni 14nak ah August ni 9 ah hin anmah lei in bawmchantu ka ti lai cu Y12 timi thil nih khan anmah sinah khan thil a rak thlak hna i palik sakhan hei ti TBC i an umnak hei ti CB bank hei ti hrawnghrang a pawng ah khan a rak thlak hna. I tlawmpal kan van um deuh i an i 33nak August ah khan August thla ah khan zeidah si ṭhan ti si ahcun amah Oiṭhawl ṭhiamṭhiam nih khan thilri a rak thlak ṭhan hna i cu ahcun zenkuan kanmah lei in tom hnih kan rak char tom 11 a rak thlak hna i kanmah lei in tom hnih kan rak char ve. I cu ahcun jammer timi a ṭhawng ngaimi kha a rak i tel chih ruangah kha hnu paohpaoh khan cun kan drone kha duhning in hman khawh a si ti lo. Asinatein atu chan cu tech khi technology zong siseh a san cang a sang cang cun kanmah hika lei i vei lei zong kanmah lei zong ka ti la cuti Chinland cozah ralkap bu zong kha ai update mi lawng te kha an si. Mah ruangah zeitin in dah kan tuah ṭhan lai hi kan hman khawh lo si ahcun zeitin dah kan tuah ṭhan lai timi kha an van ruah cio hna tikah hriam a thar an van ser ṭhan i August sorry September ni 11 September ni 11 kanmah in cun ni 50 le ni hnihnak ah hin hriam thar kan sermi in kah hram kha kan rak thokmi kha si ṭhan. I cuticun kanmah nih khan kan van tei deuh ṭhan hna i September ni 16 kan raltuknak ni 50 le ni sarih a sinak ah khan ralhrang umnak a hmunhma an rak laknak Lai Villa kan ti lengmang mi camp ah a ummi Lai Villa ah a ummi palik pahnih le sakhan Thantlang palik sakhan i ummi palik pakhat hihi kanmah sinah CDM an rak tuah ṭhan. Cucun kan van kal i a thaizing September ni 17 ah khan an saupi sau taktak an rak umnak Lai Villa pi cu kan kut cungah khan a rak phakmi kha si. I kan van kal deuh ṭhan i voi 12 nih hin atu chungah hin voi thum thil a thlak hna i voi khat kha cu zei thil a si kan thei lo kanmah kut cung a phak lo caah a voi hnihnak sorry voi li a thlak hna. Voi li a thlak hna i voikhat hi zei thil a si kan thei lo. I a voi hnih voi thum hi kanmah nih tom hnih tom hnih cio kan char i tom khat a voi khatnak kan char a voi khat voi khatnak kan charmi le voi hnihnak kan charmi hi kuanzen deuh a si. I a voi thumnak i a rak thlakmi hna cu zeidah a si ti si ahcun kuanzen si ti lo. Vai lo din ei din ei deuh kha van thlak hna din ei zong ah cun pe hei ti coffee hei ti bantuk ngachoh hei ti bantuk pawl kha tomkua van thlak ṭhan hna i September ni 19 si ni 60 kan phaknak ni ah khan si i kanmah nih mah lio ṭhiamṭhiam zong ah khan tom hnih kan rak char i cucun kan kal ṭhan i ni 63nak September 22nak ah khan anmah hmunhma an khuar ṭhiamṭhiamnak hmun pakhat a simi Vanzaling tein timi kha kanmah sinah khan a phan ṭhan i ka hei zei ruangah dah takhan khan te khan ka van chim ti si ahcun Micheu nih cun kan thawkka ah khan kan zapi tein kan van ṭangrual ngai hna. Micheu cu kan tha van tho taktak asinatein rian van pehzulh tikah hin khi micheu cu a thei ti lomi tampi kan um i Tilim Operation 4 hi a dong cang hlah maw ti bantukin a ruatmi tampi kan um. Asinatein ka van chimmi pawl kha kan pehzulh lo ahcun kha bantuk teinak tete kha te kan hmuh khawh ding kha si lo i kan ralkap hna kan ralbawi hna tampi hmailei ah takhan chunzan din lo in atu ka chimmi ni 73 chung hi pe pehtlai te dongcatto tein ral hmai ah hi hmaitonh bak in ka ti lai cu te hmaitonh bak in an um hna i anmah thawng in nihin ni tiang kan kal khawhnak zong kha si. Hi kan kalnak ah nunnak tampi zong a liam i chawva tam taktak a dihmi kha a si. Kan theih dihmi kha a si. Cucaah cun mah he chawva cu kawl khawh ṭhan zong a si. Asinatein nunnak cu hohmanh nih i pek khawh ṭhanmi zong a si lo. Cu vialte kan sunghmi hnu ah atu i ka chimmi tete te an umnak camp te pawl kha kan lak khawhmi kha a si. Cucaah cun nu le pa hna khi kan thi dai rih hlah seh. Kan kal lai le hmuansam te tein kan kal kan kal lai i an zapi tein kan ṭhio dih te hna lai. Cucaah cun hmuansam tein kan kal lai. Kan herh kan rak chim lengmang i kannih hi GTRO deuh ah hin kan hei ṭhu tawn le GTRO ah kan chim lengmang mi cu kan ṭetkung an lak ni siseh an lak mah hrawnghrang zong kan rak chim peng mi a fawi te lai ti in ruah ding a si lo. Hi kan tuahmi hi thil lian ngan ngaingai a si caah ni sau zong a rau kho kan si a thla thla zong an a rau kho kan si khi tikah mipi zong a lungdong lo tein dirhkamh ding kha rak i zuam cio hna usih ti kha sawmnak kan rak tuah lengmang i Vaurawng zong ah khan nan rak tuah lengmang mi kha kan rak hmuh. i ka chimmi atu na i ka chimmi teinak tete kan hmuhmi vialte hi pehtlai tein kan cawlcanghnak ruangah a si. Chikkhat i dinh awk te zong khi a ṭha lomi a si. Cucaah cun nu le pa hna a si khawh chung in hi kan raltuknak hi kan a dongh tiang kan kal khawh kan kal ṭi hna lai i mah cu kan kalnak i kan lamthluan i a herhmi chawva thlacamnak sining vialte kha i pe chan rih ko hna u si timi te kha van in sawm kan duhmi hna si. I mah vial kha van chim khawhmi cu si lo tampi kai lawm. Si, kan lawm tuk, kan lawm tuk. Na si. Duhsa tein, fiang ngai tein mipi sinah ya theih ṭha tete na van kan na van kan ruah i kan lawm tuk ti kha kan van chim duh. Si, hika hin biahalnak te zong kha kan van nei te hna lai i Pu Mon hi lai ṭha cang men na tiah kan zumh tu hi zeidak lawng hna van i tim cuahmah le Pu Mon zong he van i tim tuah cuahmah lio si tu hi Pu Mon zei thla a lawh na line hi a lawh hnga van na bawm tuah hna seh vai na fale pawl nih khan line ṭha kho la maw? Fiang maw? Oh, a fiang ko na mui lang lo. Na mui van lang tuah zei thla lawng hnga? Kan kei ca Lai a ṭhat lo ahhin cun kan camera kan on zongah khin a rak lang lo tawn le mah ruang khan si hnga maw? Kha siseh na mui a lang lo zongah oh na na aw van piang ngai na aw van piang ngai le na mui a lang kho lo zongah khan na bia kha van kan peh piak tuah kan van ngai phot tuah lai rih in zeidah lo hnga? Kan aw na thei kho maw? Fiang maw? A fiang ko, fiang ko. Hi kip an pi. Ah Ringtlang sala lo ram ban lai ni tin mi si la. Yang yang zangfah tein chikkhat te man man au pa ta tua ka phone ka computer screen tha lo le man rem ta la yang yang line tha ma tha lo kan chon pa ta man hi. Eh, ka pu na line zei dah lo? Eh, a tlau lengmang eh hi. Oh, line hi cu mah duh si lo le zeiti awk ṭha kan zohtu nih khan hong kan thei thiam u law. Eh, a van lut ṭhan. Ka pu na line zei dah lo? Kan aw na fiang maw? Ah, na aw fiang kho lo eh. Na aw chip tuk. Ah, camera camera pei i chim ah te zeidah lawh deuh hnga? Line ṭhat lo ah cun camera nih hin line ei ngai tawn le. Hmm. Si. Na camera kha off law. A maw tu hi? Oh, a van fiang ngai. Tlawmpal a van ni ning ngai. Tu hi maw? Kan zohtu zong nih khan sau ṭha bik mi kan i zuam ko timi kha bang kan theih piak ko la kan lung van sau ko ne hna usih. Tu hrawng cun nikhua hi khi chum a tam tuk le mah ruang han line a phih pah lengmang nak zong si men la kanmah Aizawl hmanh hi line a chia ngai mei mi tam ning hi khuaruahhar si. Uh, pu vei na camera kha off la aw na aw lawng kha ong law ma khan na line a ṭha deuh men lai e na lang kho ṭung lo le lo lo in. Ai si lai. Ah, chikkhat te camera then lai mu. Na aw fiang tuk cang ma khan cun. Ko fiang ko ti. A fiang um na aw fiang. Nangmah nih caan van la law law ko pu. Eh, atu ka lak lai maw? Van la ko, van la ko. No fian tuk ah na mui hmanh a lang deng. Na mui kha cu ong rih lo in khan ma te khan na aw lawng khan sa chung rih ko seh na lai na van that deuh tikah na mui tu cu na van lang te la. Oh, kan kan mui cu kan phih cang i kan awng si cang seh aw. E e e lo nangmah nih caan van la ko pu. Eh keimah caan siseh kai lawm. Kan vun peh lai i atu hi that tiah chunzang ti kan tu i Thantlang hai cu khoi khat tuk ah hin kaa khat kaa hnih kaa thum ta kan si tikah atu hi aa naih dik dirhmun ah ral aa naih bik dirhmun ah khin um khawh si cang i kanmah nih hin anmah hi zeihmanh tuah khawh loin a kaa kip tein chunzan kah ko hna ti kha nan kan theihpi ka duh. Cun kah tik ah hin nan i annih cu inn chung ah khin tangka an i tuah ṭhan i nak hi A ṭha tuk an i siam cang i maka chungah cun he law he tiah ka maka khin Kan aw na thei kho maw upu? Na line tla rua than in. Hey. Atu te a fiang maw? Oh, a van fiang, a van fiang, van pek up. Oh, ai dirhmun in atu hi a fawinak cun kan dum din lai. Khat man khi anmah hi atu tiang cun cawl kho in tuah kha si. Amah ve a inn vialte kha cu a tung he a kam hna khan cun he tiah zong khi tlak tuah khawh kha si cang. Anmah te a chung ah an um tikah khan mah a chung ummi ah zeitindah kan lak khawh lai timi hi tek khi phun chuah si tikah kan hmuh dan le kan ruah dan ah hin cun Line tla lengmang le. Kan on thei kho. Oh, a han a fiang na line tla pah lengmang le. Ah, mah zong khe an kan khek cu a lungdong ma dong hi miphun hi tinak si. A hmaan a hmaan te cuahmah ko a dong nai sai lo. Amah dong hlan lo kan dong la lo ti ha zong hi. Khe man pe ko ka pu. Kha khan ral zong kan do lo i ral kan tuk ah Ral kan kan tuk si ah lai. kan thi lai, hma kan pu lai ti hi cu kan i theih ko bu te ah ralṭha ngai miphun ca le ram ca le amah a nungmi kan Pathian bochan tein ral kan tu peng tikah nihin ni ah hin cun kan ral tuk hi chunzan zei rian hmanh tuak loin ral tuknak lei le thih lohnak lei ah aa ham i tiin a kalmi kan si ti kha nan kan theihpi ka duh ko. Hi Si si. Van van pe van pe ko Pu Mon. Eh, pakha takhan si tikah khan chunzan in kan lungthin kan ruahnak kan zeizong vialte hi hika Thlantlang ral ah hin zeitindah kan tei lai ti kha nihin ni ah kan rak kal peng i kan tu peng i kan kap peng i hma kan pu i kan thi fawn. Hi cungah kan lungdong ma ti dong nemam hlah. Hi hna i inn thum li te an ummi hna ruangah a chungah zei te paoh um ko hmanh hna selaw a leng an chuak kho ti lo i nan kan theihpi ding cu naite hna i vanlawng in thil a thlakmi vialte kha hika hin kanmah lei kan naule nih an lak tikah rawl lawng te kha si. Ca cun hi ral hna hi rawl an nei ti lo ti kha a fiang. Nan theih bantuk naite zongah an an rak duhsah an duhsah an rak surrender ko. An rak surrender ko hna i akhin Ah khi hal tikah hin minung ruahnak zong hi an nei ti lo an ei din mi hi si deuh si tikah kan hruh cilh khin um cang mi hna an si i a fawinak cu molh phun khi an si hna cang tikah lungsau tein rak kan umpi cio law ti kha vun chim ka duh ko. A molhmi a molh cangmi minung kha ani hi meithal ai tlaih ve tikah a molh cangmi kha a lungfim tein raltu mi nih cun tei khi si ko i ca cu nihin ni ah nan theih bantukin hika Israel na kha si zoh u law Iran nih nizan ti ni hna a kah camu Hamas an si mu cun Hezbollah an si i ral thum li nih an kah ai Israel miphun nih an lungdong maw cu dong hlah Israel miphun ral kan sung ahcun kan ram hi a tlau lai kan miphun tlau lai ti an i fiang tuk Cacun ramkip i ummi hmanh khi an rak tlung i Israel kan miphun caah kan ram caah ti ral an tu ve. Cacun nihin ni ah nu le pa u le nau hna ramkip ummi hna Chin miphun hi hi ral hi kan sung si ahcun kan ram hi tlau lai. Kan miphun a tlau lai, kan biaknak a tlau lai. Na cun miphun fa na si ve ah hi Khrihfa nai ti ve ahcun ka ram te timi na theih ko ahcun hi raltuknak ah hin hohmanh lungdongh lo te Israel hna cu a ka kip nih an kah hna an lungdong ma dong hlah kannih cu anmah pakhat khi dawh kanmah nih a ka kim kan kah hna cu khakha si caah anmah tu an lungdong thluahmah a lungdong lomi nih tei khi si ko ca cun zeicahdah na lungdong na lungdonghnak nih zeidah santlaihnak an pek lai na lungdonghnak nih zeidah santlaihnak an pek ruat men na lungdonghnak nih hin na ning a zak lai na chungkua a ning zak lai na miphun a ning zak lai mah cun lungdonghnak bia hi ka khan chim hlah usih Chin miphun kan pupa hna chan in Mirang an doh zongah Japan an doh zongah zei bantuk miphun an dong lo an an rak doh lio zongah hin an neihchun te an fei an nam an lung dawh chai dawh ral an rak tuk ko cu an lung dong maw dong hlah mah ca cu miphun tuanbia hin kan pupa na ral tuk le ral that kha nihin ni tiangah history tamai ah um peng cu cave bantuk kan ni kan miphun zong kan neih chun te hriamnam in kan tuk tikah miphun vialte mipi vialte nih nan si khawhnak a ka kip in chaw le va phaisa nih kan pek tikah ni ni ah an man cio mi meithal kan nei ve ko ni ni ah an tlaih khawh mi meithal kan i neih ve ko hi kan i neihmi chun te ralṭha taktak in kan tuk tikah hin ni ni ah teinak kan hmuh thluahmah ko kan rian ṭuannak ah ṭuan lo cun zeidah kan tei hnga ṭuan lo ahcun zeidah kan lak khawh hnga ṭuan lo ahcun zeidah kan ei khawh hnga kan ṭuanmi cungah a dikmi ral kan tuknak cungah dawkaw Pathian nih cun thaw an kan chuah cu lungdongmi hna Pathian thluachuah na hmu lai lo dawkaw lungdongmi hna Pathian thluachuah na hmu lai lo dawkaw Mah caan lungdongh hmangmi hna miphun kan si lo zia hi na chawva an langhter ko. Na ngaihchia an langhter ko. Kha nan hmuh cio ka ta. Atu lio ah hin ralzaam zong siseh, ti liatnak lei zong siseh, hawi miphun dang zong he an neihchiah hi a bung dawn bung cu. Zeicah kan miphun ah kan ṭah, kan thlam, kan ai, kan inn lo um ti lo, kan mitthli he ngaihchia he ummi phaisa na neihmi kha pe hmanh ca. Hi bantuk harsatnak a tongmi bawmh ding ah cun pei Pathian nih an siammi si cu. A zei hlei kha dah na duh ti? Zei bantuk phaisa kha dah na duh ti? Ziah na ui le ne? Ni ni caan kan miphun harsatnak kan tong cuahmah, kan miphun kan ṭap cuahmah, kan miphun kan thi cuahmah cungah hin na ngaihchia cu hiti pi man naa chiah lai. Zeidah minung nih na nunnak cungah Pathian i thlaw an chuahmi hi atu pi miphun man miphun ca siseh ram ca siseh amah Pathian ca na hman lo ah zeitik ah khan na hman te hnga? Na thih hnu ah ma miphun na dawt lai, na thih hnu ah ma ram na dawt lai i na thih hnu ah ma phaisa ca na pek te hnga, na ngaihchia ca na pek te hnga i na fimnak na thiamnak ca na pek te hnga. Miphun in thih zong kan i ready ve hau. Luat kan duh ahcun thih zong kan i ready ve hau. Luat kan duh ahcun kan miphun pi nih kan neihmi kan chaw kan va zong buh ngam ding kan si. Pek ngam ding kan si. Zeicah? Tuanbia hi vialte kan nung, hi vialte khua kan sa, hi vialte zong miphun kan hngal hna, miphun dang kan hngal tuk hna. Miphun ram kan hngal tuk hna. Miphun dang i an ṭhanchomi kan hngal tuk ve cang. Kha vialte kan theih bu ah hi na nun chung caan tu ah thaizing maw na thi lai kiptu maw tuzing maw tuza maw kan i theih lomi minung nih hi kan ngaihchiah a zei khi dah kan ui ding um ee. Paul cu an nunnak men pek hi aw an thi hi aw hi mi ruak hna vun poah an zoh ah in cun nu le pa an ṭah ai hram tuk ning le hi kai hawikom ralkap tete an ṭah ai hram mi na hmu lo hi si na hmu lo hi si hi na chawva le hi na ngeihchiah hi Pathian nih dawh an pek mi si hi aw hi kha zei ah dah na hman lai Ni nih Kawlram chung zoh u. A dang cu kan zoh rih lo. Kan Kawlram pi men ah phungki tiang hi meithal an tlaih ve cang hi. Meithal an tlaih hi. Kan ram chungah pastor tiang nih meithal an tlaih ve cang hi. Kan Khrihfa upa le mino upa le siangngakchia mino tete nih meithal an tlaih ve cang hi. Zeicah dah si? Hi bantuk i minung lungthin a nei lomi misual pa hi maw? Hi misual pa kan tuknak ah, hi mi ṭhalo pa kan tuknak ah, hi tuk na mit hmuh in mei a khangh cuahmahmi, a alh cuahmahmi misual pa, mei nih a khangh khawh lomi ka zoh u vanlawng he a kahmi kan inn lo vialte an rawk pinah a thi thluahmahmi na theih komi na hmuh komi ah hin hi ral kan tukmi i uar tuah. Hi ral tuknak ah nai telmi hi i uar chih tuah. Chin miphun na si kan i uar ding si. Zumtu Khrihfa kan si kan i uar ding si. Ziah an kan nek. Ziah zei an kan rel lo. Amah lawng hi ma minung si mi Aung Hlaing hi. Misual pawl hi anmah lawng minung si. Hi an ngeihchiah, an chawva an hehchet te an cawkmi mi thihnak, mi nunnak lak khawhmi hriamnam vialte an i cawk i an kan that cuahmah mi hi hi pa kan doh hi nai uar ding si. Hi pa dohnak phaisa chawva ngeihchiah na thil ti khawhnak na pekmi nai uar bak ding si. Nia ramchung ramleng ummi hna ni ni tlang dohnak ah hin kan miphun kan tling tuk aw. Hi ai timi miphun kan tling. A fawinak ke Tunzang Tedim lei hi tlai Falam lei zong siseh thlanglei Laitlang hi tu zaw pawl zong a shu chin tiang kan tling dakaw. Kan i tlin lio te cungah hi na lung i lawm tuah. Hi ral tuk lio pek hi lawmhnak in ral hi tu si. Lungdonghnak in tu hlah u si. Lawmhnak cu zei a si? Future a ra ngai ding ceunak, kan miphun ceunak, kan miphun luatnak, kan ram zalonnak, kan ram kan ṭap lai, kan ram kan siamthar lai timi mithmai ah khin zohchun in ral hi tu si law na chawva he pe ve. Naa ngaichih lai lo, naa ngaichih lai lo. Hi na nun chung caan te hi tluk miphun kan ṭah, kan hram, kan ai, ngaihchiat lileng he kan um. Miphun dang hmai ah, ram dang ah mithmai bi te ummi kan miphun a ṭap a ai hram lamang. Hi tluk meikhu he ai zitmi, mei he ai zitmi, a alh thluahmahmi hi bantuk michiahru pawl, hi bantuk mi ṭhalo pawl, hi hna kan dohnak ah hin a zeidah na ui le a zeidah na lungdongh ee? A zeidah na lungdongh ee? Atu cu ka chim lai, Thlantlang cu atu umnak hmunhma hi tin atu nan nan ka zum cu ra u Thlantlang khuachung na kal lai. Khualun khuataw tiang duh tawk nai chok lai. Kha tiang ka si. Ra u ramleng hna rak kan tlawng u. Thlantlang khuachung alu le taw na kal lai. Zalong tein na kal lai. Maka nihin ni kan dirhmun si. Maka cung ni ral kha maka cung ni ral kha tei ding kha kan i zuam peng ko. Tei ding kan i zuam ko. Hi ral tei hi nangmah na kan duh deuh dakaw. A cu ihkhun cung ah na ih i sofa cung ah na ṭhu i motor ṭha nai cit i ka lungdong na hei ti. Maw chungkuh pa. Ka bantuk lungdongh hmangmi kha kan miphun zong i ti hlah. Kan miphun zong i ti hlah. Kan Khrihfa zong i ti hlah. Ni nih ram leng kan pastor vialte an thinhung dih hi aw. Pastor thinhung hi ṭihnung tukmi si. Kawlram cungah phungki vialte an thinhung dih hi aw. Biaknak lei hruaitu an thinhung dih cang hi. Khrihfa upa an thinhung an hacang an rial. Mino bu an ṭah bu in an thinhunnak ah ha an cam. Miphun ca an ti, rawl ul in thla an cam, an ngaihchia he an kan pek. A cu lak i ral zong rak tuk lo. Hei vah ve, hei au ve. Na ningzak lo maw? Na ningzak lo maw? I ruat. Kei hi zei zawn ah kai tel ti nangmah le nangmah kha i ruat ko mi ke pu len hlah. Midang kha soi len hlah. Hi miphun pi kan ta ai hram lio pi ah hi miphun pi kan thih cuahmah lio ah hi kai khuate lei vialte a pastor in tar in nu in ngakchia in an hacang an rial lio ah rak zo hna nan ka zum lo tu thlan peng hi a khua ki to ni ni tiang an si an na ti ha ei din ka tia thla thla si sang hi chun zan an din lo tu an mana khi an ke no ha an kal cu thlatlang chungah meithal an tlaih lo cu Meithal ka tlaih khawh lo man ah hi ei le din tal an ti he an chuan an put an pek a puak cuahmah mi chungah an kal chih. Hi tluk ka uarmi hna cu an um ti lo ee. An zai lo atu hi khuate lei hi. Kan va tlawng hna cu kan va hmuh hna cu chat lo an tuah rih hi. Sete thil an zuat rih hi maka cung he sete an pek cu tu bantuk lam le sul a har tuk tikah hin fulpi nih le selsang mungdai ni le tam zeitik caan puah ruah sur ruah lo pi su thli hra thil lakat ho chin naih lo tein he chet tiah ral a tumi hna caah an ti khawh cu tein inn ah an um thiam lo cu aw an ṭhu thiam lo cu aw an ei thiam lo cu aw hi ral an tei tei an duh tuk nak ah mah zong kan miphun hna kan miphun hna na zurit caan zong kha tlawmpa sawh cang zu na din ni zong kha hloh cang Zuri sawhsawh i lungfim lo hei au ve. Na ningzak lo maw? Facebook na i thlah hlah. Atu lio i kan herh mi cu ral a tu mi pa, ral a tu mi nu lawng kan herh. Nihin ni ah kan herh mi cu hi ral, hi tluk a sual mi pa, Hi tluk michia hrupa a dohmi lawng kan herh. Do tiang na phaisa na rak kah ve mi si cu. Na entam in na kah ve mi si cu. Ha chuan te pum khat te na kah ve mi si cu. Kha bantuk lawng kan herh. Ni ni ah hi tluk kan thi kan lo. Hi tluk hma kan pu. Hi tluk miphun pi kan tap kan ai kan hram. Kan zuam lio ah hika hi raltuknak tiah phaisa na ei le din a hmangmi hi aw ralring u. A ṭha lo ti na theih ko bu khan i ralring. Kan miphun thisen a luang tuk hi. raltuknak ah ti heh chet te au khuan le phaisa heh chet te a petu nih an pek chungah nang nih khe zei zawn dah kai miak kho lai ti a ruatmi kha Pathian nih an theih ko na hawipa nih an theih ko innchung ka nan si cun na nupi nih an theih na va nih an theih kha bantuk kha kan herh lo kha bantuk ah kan miphun nih kan fih Talu ni ni ah atu a ra rih lai yu ko puai a ti rih hi a zei yu ko puai le a tuah khawh lai ram chung um na yu ko puai ai tel mi cu ral na si ve ti kha thei cang atu mindat a khangh thluahmah cang khi Tidim a khangh thluahmah khi aw Khatluk khangh i na hmuh komi Thantlang lawng a khangh i na hmuh komi yue ko pue ah ai telmi cu atu ral pa nang ral na si deuh. Na fial khut kan na umtu le na ziaza kha. Hakha, Hakha khuachung pin theih si ko. Ai telmi kha. Hakha khuachung ummi na yue ko puai ai telmi kha nanmah lo nanmah i kap u. I tlai u. I caan chuah ni cang hi yue ko puai tuah kho hlah seh tiah mi hrokhrawl hna sin i nai tel duhmi hi na tepa nangmah cu atu cu nai tel lai Minu cu ci ruang kalmi kan si. Na tefa chin par tiang dawh na inn lai hi. Zeitluk na hi ral ah kan thi cang. Zeitluk na hma kan put cang. Zeitluk tak kut le ke lo kan um cang. Mah chungah Kawl ralkap he ai te ve mi kha bantuk mi chia hru kan ram zong ah um lo kan miphun zong i ti hlah. Hnu kan tawn lai lo. Pup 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 tiah kan lak ko lai. Lungsau tu hau, lungthawn tu hau. Ral tuk cu ral tuk cu liante i celh si. Ral a tu bal lomi nih ral kong hi chim tuk fawn hlah. Na rian cu phaisa pek ka si ko. Na rian cu entam kha pek ka si ko. Hakha. Hi tluk ruahpi sul lakah, hi tluk fikfa le cangvat lakah khuate he chet tiah an tan lio ah a hmun ah chet tiah kan thih cuahmah lio ah ramleng ummi hna zei kan ti hnga? Na nun caan tawite ral na tukmi si. Na phaisa ning kuan kuan khat a cawk ve ka tuk ve ti kha na lung ah i chiah ko. Hi zoh kan Kawlram ah Kawlrampi ah ti lian na ve ka an har i ral hi an har chinchin. An har chinchin. Mah cun kan hi teinak hi Pathian nih amah ning na cang te an kan pek ko ee. Kan miphun nih an kan pek ko ee. Nang le kei cu Pathian sinah lawmhnak tu chim ko si. Ral kan tuk khoi lawmhnak chim ko si. Ral kan tei khoi lawmhnak chim ko si. Hi ral tuknak ah na chaw na paisa na ngaihchiah na thinlung na thlacamnak mah tu ah i lawm ko si. Ka tuk khawhmi kai lawm, ka kah khawh ve mi kai lawm, ka pek khawh ve mi kai lawm ti kha kan miphunpi nih khin kha bantuk lawmhnak thinlung he raltu si law hi raltuknak ah hin Pathian nih nihin tiang nang le kei nunnak an kan pekmi chung te kan ral ka tu ve ko he ti kha kan lungthin taktak in ral tu si law ya kan tei lai lo. Pathian nih hi ya ti u tu hmang ani le a caan hmang in Pathian kan lei ah ṭang. Nangmah sin zongah a ṭang ti kha thei ve. Ca hi ral hi kan tei lai. Ho men lungdongh lo tein khat tiah khat tang rial in tang chih hna usih ti kha sawm bu in ka bia ka dongh tampi kai lawm. Lawm tuk lawm tuk beng hna si si Mon atu cu na lai ban pha cang tuan deuh kha na phone a si rua na phone pakhat khat cu vei ah vawlei ah rak phum law atu i kha van hmang law tha lai man hmu cu Ah, mi ta a si hi ka nau le. Na mui zong lang kho cang. Tuan tuan deuh na phone ka cu vawlei ah hi phum ko cang in. Hi nu cu hi nu cu mi ta hmang cang. Kan lawm kan lawm tuk bia ṭha ṭha na kan ruah. Eh ya zapi theih Ama kan kan GSO kan naupa ta si le. Kan lawm tuk kan lawm tuk si. Vai na line a ṭhat lio tiah vai bia ka van na hal ta la ka line a rawk sual la ti ka phang le ti. Van i tan ta do ding law update tuah ding te zong khan hnu deuh van i chiah hna usih law hika tiling operation ca kan aumi 50 100 te zong sia thawh khawh van i zuam hna usih bikin ang kan zohtu tangval hna nan um si sia cun hika hin kan nungak kan farnu hi bang hna hi laksawng hna van chuah u ngai ngai dik lo si cun hi tluk kan far le hna ramtang i harsa ngai an ṭhut dir ah hin hi bantuk tete i a caan caan te i live hna an hong ṭhut lio ah hin cun an hlak phak te din nak te hna zong hi van rawt ve khawh i zuam cio hna usih law ṭha tuk hnga ti te kha kan lak te ah ka van tenh ta duh i Pumon pakhat te hika hin biahalnak ka van duh ta mi na line rawk sula ti ka van phan mi cu nai te i India nih sawmnak a neihmi NUG, KIA, AA, CNF mah hihi lei ah tlawmpal van fianter awk a ṭhami um maw, na van kan chim kho hnga maw timi kha pakhat. Mah cun kha he a van i pehparmi a van si ko i naiten i a vei he ICNCC kan ti la maw, CB pawl kan ti la maw, kha he nan i tonmi hna pawl kha Chinland Council siseh, CNF siseh, nan tonmi hna pawl kha mah kha pahnih fonh khen ti tawifiang nawn in na van kan ruah ta lawng na lawm ko hnga timi te kha te kha van hal ta hmasa lai. Si, a caan lio te a si i na thiam taktak kai lawm. India cozah pakhat nih un theih i sawm timi hi politic lei ahcun a rak herh ngaimi thil si. Uh, cozah pi a cheu cu atu bantukin langhan pin an ngamh cangmi an um. A cheu cu langhan loin a thup in a tongmi zong tampi um ve ti kha thei hna usih law. Anmah nih cun kanmah hi tapung an kan ti, a ciamphat an kan ti, zei ah rel lomi cozah a dohtu sawsawh an kan chiahmi pawl kha hriam kan tlaihnak ni ni ah India nih hi tin sawm tikah hin hi CNF le Chin miphun i India nih hin zeitluk in dah a policy thlen ti kha politic lei thiamsang nih cun nan theih lai dah ti. Maka ṭha ngai si. Hakha ani caan phak tikah cun CNF zong ready kan si ko ve ti kha chim kan duh ko hna. A ṭha ngaimi si. A cheu ram zong hi atu kan pu le hi nan rak theih lo kan lakah ram tampi nih a ṭhi tein sawm hna i an kal cuahmah an ton cuahmah hna ti zong kha a caan phak tikah cun India bantukin a leng zong an chuahnak caan si te lai. Tu si ca hi kan dothlennak pi hi kan dothlennak pi Chin miphun kan dothlennak hi Chin miphun kan dothlennak hi India nih hin an kan theihpi tinak kha a si ti te khan hi tluk kum caan saupi dothlennak kan tuah i dothlennak kan tuah i cu hlan zong ah cu hei chim ko lo ahcun nizan ti mi hna hi kan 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 pu Sui Dr. Sui kan kan chairman zong ni a va kal lamang ko cozah ne tong lamang ko ama ve te lang ha in kan ti bal lo atu cu ama India nih kan si tikah khan cun zeitung dah kan miphun caah le hi Chin miphun dothlennak caah hmailei hope ruahchannak tampi an kan pek ti kha mipi hna nan lung ah um cio ti kha ka duh. A pakhatnak vun si selaw mah ca cun lungdong hna u si lungdong hna u si amah le a caan tete hin a nikhua tete hin kan miphun kan dothlennak hi ee Pathian nih an kan dirpi hrimhrim. Pathian nih an kan dirpi hrimhrim. Pathian nih lung a duh lo cu lungdongh hi Pathian nih a duh lo. A dong lo tein mah kha zapi te kha chet law tang ko hna usih. Nanmah hna zapi kan miphun tlennak kong ah dawh kan miphun pi kong khi to vawlei nih a theih tikah kan pawngkam i ram lian simi India pi zong nih an kan theih ti e ti te kha nan lungchung te khan te khan rak ruat cio ti kha rak theih cio ti kha sawm kan duh hna. Cu a pini na naite i Aizawl i tonnak kha anmah Mizo cozah le Zoro Zataro pawl le kanmah hika i kan Chin miphun unau tonnak kha a ṭha ngai tiin ka hmuh. Ṭha te hika in a dih hnu ah meeting cu kan ṭhu rih lo nain hika i thawngpang kan theih ve ning ah le hika i a kal ummi nih an kan chimh ning ahcun hop tampi kan nei. A dikmi politics cu a kal ko lai. Kan miphun kong zong ah politic kan ti tikah hin aw mifim pawl nih an timi cu politic na theih lo ahcun na theih lo i politic pi hi nai tel i na tuah i leader council na si ahcun na theih lo pi na kal ahcun sual a si ee ti. Ti ve bantukin na theih ko buin na tuah lo ahcun sual a si ve hoi ee ti si. Mah ca cun tutan ah khan kha bantuk i kan unau rual hna hi tete tonnak kan hmuh tikah tampi kan miphun ah damnak a chuak lai. A ṭhatnak tampi um ko e ti te khan in leh ka duh kai lawm. Seh seh na lawm tuk na lawm tuk muan te tlamtling tein na bang kan leh e na lawm tuk si. Siseh tu cu hika hin update tuah awk te hna kan nei maw? Pu Van yang yang update tuah ding nei mi Pu Van kha cu update tuah awk nei theu lai. Yang yang update tuah awk na kawl ve hau lai. Na pu le pawl hong kawl hna khaka thla nung tu hi update nei mi poh update tuah caan si lo. Yang na nei ma? Pu Van. Keimah seh aw. Nai tein Melbourne nichuahlei i thlacam group timi kha an van i thleng cang. Atu cu Melbourne nichuahlei Lainu tiah an i ti i tha an nuam taktak khi si. Cucu biatak tein an hong cawl. Medical team caah dollar 2085 atu ah an ka pek. Hi pin lei zongah ruahchannak tampi a um. Cun Pu Hrang Lian Cung Thau tilim operation caah dollar 50 ka ti khawh tawk te ti anih cu ni chiar tein a pek peng hi aw. Cun nungak Hani Mawi Kale ummi si i Kopsava Australia ummi tilim operation ca dollar 50 an pek. Kha kan lunglawmhnak kutbengnak he van langhter sih. Cun tlangval, tlangval pawl nan van dai deuh vak le ena caah uh, nan putar nih 50 te laksawng ka pek ka ena kan kuat te la mu. Kan lawm tuk, kan lawm tuk, ruai kan lawm tuk. Si. Tha tuk, tha tuk. Si hi ka yang yang hi update van nei kho lo nak hi apu le pahnih tuzan hin van man do lo le a lut mi zong um kho men na ten an van kuat dih lo zong si kho men. Apu le pahnih van ko la le zei khan lo la rak va yang yang si siseh vei ah yang yang ka van sawm hmasa lai. Pu Mon zong siseh, Ena zong siseh, nangmah nih biahal na duhmi hna, biaruah na duhmi hna, Thantlang kan lak kho deng la maw ti zong hal ko hna. Ya vei ah zeicen dah kan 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 rauh rih lai ti zong hal ko hna. Nangmah na duhmi paoh, nangmah caan na siseh, na duhmi paoh bia ka hal na. Nangmah caan van pek he. Pu Thawng. Ka lawi la tia. Biahal ding hi a har ngai le atu hi kan dothlennak hi a caan zong van sau na tein um, kan chim lengmang bang in khin kan pek cang tam tuk pei kan thawh cang cu kan ti lengmang ko asinatein tam tuk kan thawh kan timi nih khin rian tampi a ṭuan ve le cu rian kan tampi kan tuahmi le rian tampi kan ṭuanmi hmanh nih khin lo hmaban khi a dongh tiang khi a kan phakpi kho rih lo mah ca hin ṭan kan hau ko le mah hi zawn ah hin ka hin ka pu mon kha atu kan dothlennak caan ha van sau tuk cang va si kaw kan atu nangmah na chim bak in lai lei dirhmun hmanh in khin anmah an si khawh tawk tein an i pumpe hna he chet tiah rian an va ṭuan hna ramdang lei zong in kan thaba tuk cang kan ṭuan an va ti cang ko le asinatein nihin ni tiang ah hin kar ke lam Pathian nih khan lam a kan hruai le teinak hi pakhat hnu pakhat hin a kan pek Pathian nih teinak a hmuh lengmang a va co lengmang va si ko hi zawn ah hin mipi lei hin te zei hi dah kan dirhmun si hnga tahchunhnak ah hi dothlennak ah hin zei hi dah kan tuah khawhmi kan thazaang kan thazaang dernak in khan van na van kan hong kan chim hmasa law zei hi dah kan thazaang dernak sale zei hi dah kan i remh a hau timi te khi pakhatnak van si seh law cucun kan thazaang a ṭhawnnak maka hin cun a kan kan ṭhawng bak Pathian na kan zaangfah mipi lei zong ah cu bantuk si bantuk timi kan thazaang ṭhawnnak lei te zong khi na van kan chim kho hnga maw cucun atu Thantlang raldohnak kan kahdohnak tilim operation hi kalpi cuahmah va si ko hi dirhmun ah hin te kan ralkap hna hi an ba tuk cang la timi cu theih i si ko le hi ah hin teh zei khi dah kan ralkap hi thazaang nan pek hna zei hi dah thazaang kan ralkap nih hin zei zei bia in maw si lo si le zei thil in khin dah nan thazaang nan i lak nan thabat tuk lio caan zong ah zei khi dah nan thazaang ṭhawnnak a si timi te kha bang ka chim kho lo ka duh ngai. Na va thiam ve. How nih dah an cawnpiak? Si a ṭha tuk ai a halmi kha. Hi kanmah i atu bantuk i dothlennak kan tuahmi hi atu hi kum 30 le kum ruk chung kan kal cang i mah ca cun mipi hna nih hin a dikmi a hmaanmi dothlennak a si ma si lo ti hi ai fiang le fian lo ah khan kei cu ka hmuh. Mi kan dothlennak hi kan ral kan tukmi hi a hau ko ma hau lo timi ah khan biatak te a lungfimmi mi lungfim ti tikah hi ngakchia te cawnpiakmi fa silole sianginn kai thiamnak hngalhnak hmuhnak a neimi fa Cu pinah hi Pathian a thei ma thei lo timi a kei ka hmuhmi si. Pathian a theimi nih cu hi in kan biaknak tiang in a that ko mi hmanh a chuak phaisa chuak ka hau ti ai theimi nih khan cun hi ka si khawhnak in ka thlacamnak in siseh ka ngaihchia ka chawva le hi thingthei an hnah zuatmi sathil pek lai timi kha cu hi Pathian thei le thei lomi cungah aa hngat rua ka ti. Pathian a theimi miphun cu Israel te zoh ko ca an ngeihchiah chawva cu siseh an pum bak in an ra an kah cu zei bantuk ram ṭha ṭha an va um ko zongah hi ka ram si hi ka miphun si hi Pathian pekmi si ka rian ti dawh ai theih cu khi bantuk ai theimi kha cu kan Chin miphun nih a tlu kan thi cuahmah mi hi tluk inn a kang cuahmah mi ṭha te a hmu ko mi nih cun ka rian si ka pek hau ti cu ai theih ko lai dah. Cu bia bantuk hi innkang te hna zei rel lem lo. Kan miphunpi a thi ko hi timi zong zei rel lem lo. Pathian a thei lem lo. A pum zong ai pum lem lo mi nih cun an lungdong ko lai cu. An lungdong ko lai cu. Khana lungdong dong khi a poi a chiah tuk ding si lo. Anmah na lungdong le dung lo kha an va um lo men khi ṭha deuh ka ti kei cu. Kha mah cun Pathian a thei ko mi kan miphunpi hi tin kan biakinn kan lo vialte an kan khangh i an kan tlaihhrem i an kan thah i an nung in an hmawng an kan tan thluahmah ko mi mi kha hei muh ko i hi pa ka ṭhuat lai timi lungthin a nei lomi kha cu a si kho lomi si cang caah minung ah pom ding si lo a tlamtlingmi minung ah pom ding si lo mah ca cun lungdongh hmangmi hna tlamtlingmi minung ka si ma si lo ti tu kha i ruat ko hna selaw ti te khan vun i leh ka duh. Atu kan pasal ṭha na Thlantlang i raltu mi pawl hi ka va kal ve cu. Tu hi ka zongah an ra cu. Ti an thleng pah lamang tikah Khikhi pakhat cu khuanu khuapa tal thlu lo ngakchia thlu lo in hehchat ah khi an don hna an thlah hna khakha an hmuh tikah khin khuanu khuapa mipi mino hna nu hna tal tete hna he hi dothlennak ah a thlantlang tiang i a khuate kip i an vun hmuh tikah kan pasal ṭha hna hi hnu tawn an duh ti lo. Hma an put hmanh ah hin kir an duh lo. Khakha an nei. Cun hika hin upa hi cozah lei upa zong siseh, council lei siseh, hi CNF lei in siseh, cu ramleng lei in siseh, an va kalmi he chate tha an pekmi hna zong khi tampi an lung ṭhawng. An lung kha ṭhawng. Hi ka rian ah an rak thlahmi man hi kial colh bak an duh ko. Tak kan si tikah kei cu kai ual tuk na, kai ual tuk na. Chin miphun ah Kawlrampi zong ah siseh, vawlei cungpi zong ah siseh, atu lio kan mino hna, kan pasal ṭha hna, kan ralkap hna hi cu ual an um tuk. Nan nih nan theihmi ahcun ah CNA, SPF, UNG te cu nan um tiah nan nei ti nan nei kan thangchiat ko. Kan hawipa pakhat nih a chimmi bia tu tiang ka philh khawh lomi cu CNA hi kan zurit le kan zudin lawng nen kan hmuh. Cawhnuk le lakphak kan dinmi zong rak kan hmu lo a rak ti bal. Khakha. Mah cun na lakphak dinmi le na cawhnuk dinmi kha kan i hmuh ve bantuk. Atu kan ralkap na thunza i lo an um i e te khuachung te azu an va ti ti amah bui te bui amah au te au mi ka he vawlei cung thei in thangchiat mualpho tuah a hmang mi tu kha na sual deuh na sual deuh si kan zurit bu tein kan au kan khuan bu tein ral kan tu le an thi tikah hin cawk lo law Awi, a nunnak man a pek mi pa. A nunnak man ui lo tein a pek mi pa hi. Ya hi tein zu a ding e au e khuang e ti an kan ti piak aw ti hi a che chan cun ka ngaih khi chia. Ka ngaih khi sia. Kan Chin miphun ah innchungkuar chungkua na nungmi hna ka ti. Laitlang lei na rak um lio kha ruat hmanh. Ramdang na um zong ah ruat hmanh. Kan Chin, kan Chin miphun ah chungkua panga paruk he a nungmi ah au zu a ding bak lo hi hi na chungkua timi nan um hnga maw? Kan chungkua panga paruk ah pakhat pahnih tal cu Lai fa timi cu zu ding lo an um lem lo cu kan society hi mu kan miphun hi. Maka chung te zu an din sual i he au len khuan len thangchiat len khakha rak kan ruah piak u ti ka duh ngai. Zu ding tiin hohmanh upa nih kan forh hna lo. Hiti mi va vua hna va ra hna ahohmanh nih kan forh hna lo. Hika pastor kan nei ve hi aw. Ramchung ramleng mi kan pastor te nih nan i ca zu va ding u law mi va vua u law ti an kan cawnpiak bal maw? Tive chungkua hin teh nu le pa nih kan fale hi zu va ding ula mi va vual ti kan cawnpiak bal maw? Sinain a zu ding ko bu te no a nunnak pek cu CNA le CDF hi a zu rit bu te no a nunnak pakhat te nai 24 chungah Thil ṭha a tuahmi a nunnak aa pek khawhmi hi a nazi cu tuak ahcun a tam luangluang dakaw. A tam luangluang. Sana um thiam lo ruang i zu te a vuri ti a va au mi khi minute 10 te chungah maw kha kha kan lak tu. Nai pe 24 pali chung i thil a tuahmi ai pekmi nun vialte kha kan la ti lo i hi zu din hi um thiam lo khi kan lak i vawlei khuaza thei kan au cu. Sinain annih cu nai pakul le pali chung i mi nih pahra zu a din vialte an nunak pek tiang kutke neih loin mit neih loin a ummi a pekmi khi kan kan ram a poi ka ti. A poi. A zu din bu ko tina ral tha taktak in mi ral hi a do. Ral tha taktak hmai ah a kal. Ral a tu. Chun zan ruahpi sul zongah a tu ko. Fikfa lakah cang zong a tu ko. Rawl khak lo zong rawl lo in ral a tu ko hi. Rawl ei lo no ral kan tuk cu. Ti din lo te na no ral kan tuk cu. Khakha a hun ti tik cun kan lung hi fak bak. Kan lung hi fak bak. A ruak kuang te a chungah ummi cu hi tluk tiang hi kan pa kan nau le hi hi ti si hna maw zeitin dah kan celh hnga zeitin dah kan celh hnga hi kan ton cuahmah cang man cu nu le pa u le nau hna zudin ho hmanh nih kan cawnpiak hna lo miphun ca nunnak na pek thiang tein ral na tu lai mipi na dawt lai chiatnak na tuah lai lo ti hi cawnpiak pengmi si. Kan miphun pi ah hi thil te kan can tawn lengmang mi cu ngaih khi a chia tuk ngaih khi a chia tuk kan nau le zu an din mi kan hmuh ve hna an vun thih tikah cun celh awk tha lo cu mah nak cha cun zu din lo hei umter motor tha tha hei i mong phaisa nih le hei neih ko Dothlennak caah le phaisa piak kan hmanh sian lo. Hawi thawh lio le thawh duh lo. Hmun le kal nih le tha te ai chimter. Pulpit cung le puai pa necktie he sut he dawh te i ter. Kha bantuk nak cha cun a zu a ding i nunnak ai pe mi ka uar deuh. Ka uar deuh. Atu cu a tak in kan ṭuan, a tak in kan i kap, a tak in hma kan pu, a tak in kan thi. Mah ca cu kan tunai iang hal bantuk kan tha ṭhawng tu ai. Kan lungthin hi a ṭhawng chin lengmang. Atu CNA hi atu cu nai kan hmun lai kum hlei li kum hlei nga an ra chin lengmang ko. Atu na cu thlang lai tla ni siri ni le hi CNA ni kan thluahmah ko hi an lungdong lo cu kan hawi le ziai na ngakchia tu ve ai in um ko huam lo kan hawi le ral an tu kan u le ral an tu an thi zeidah ka tuah lai an ti cio cang ko ta a cun tlangval mino hna ni ni caan hi kan miphun pi in siang lo kan kai kho lo poi a chia hlah mino hna fimnak cawnnak tha ci ai tuah kho lo Zia nan rak tlun lo Israel bantuk lungthin nan nei ah ya Delhi ah nan um ya Mizoram nan um ya Malaysia nan um ka khan ta zei na tuah mipu ca zei na thawh question siseh Ni ni cu he lo he Israel na ka a kar kip ram kip in kah cang. Kan ni cu si lo kan mah tu nih kan kah cang. Teinak le ka thuam zia kan i buk lo. Rawl ei ka thaw ko maw? Kan miphun kan phih. Nuamhnak cu heh ei tuah ve. Na nuamhnak te hna Facebook na rak tar ngam rih i na tlamtling lo e ma kha. Na sa ei te hna le na buh thawthaw ei te hna Facebook na na hei tar. Maw kha bantuk a hmangmi kha chung nan si chungkuh. Numai zong zo pa tuah an ta an saman ai lu le he ra le lio ah nang nuam ngai bak bak na nan nih le na hei tar ve. Na phaisa pek na tar. Thla na cam lio na hei tar. Hi ti mi ca rian ka tuan hi ti te na tar. Kha kan si ding si. Mah ca cu nihin ni kan miphun hi ram tungah kan lungdong bak lo. Kan cung le khuate tiang pastor tiang te kha lai. Kan kai kan den lai ti lawng te si ko. Kan thuat lai ti si ko. Mah cun ram leo mi hna khuaza kip hna atu na siama iang har tuk lungdongh hmang lomi kan si caah pawngkam rampi cun atu a thi hran a ti i a cang duahmah mi ah Pathian nih kan dirpi ko i kan lungdongh lo ruangah Pathian nih kan dirpi mi si. Lungdongh si an kan dirpi lo. Kan dongh lo te khan nihin ni tiang amah Pathian nih kan lungthin chungah rian ṭuan caah kan ralkap hna an lungdong lo, kan mipi hna an lungdong lo ee ti khan in leh ka duh ko kai lawm. Te ngau sih. Oh, ya yang lungthin maw? Ah, kai tip ning nak makin chim kai lawm tuk po. Ah, okay. Se se se. Ṭha tuk. Update tuah ding na kan nei el maw? Karlak ah. Oh, wow, na van ka ti tuk le cuma kan duh lan ti le pakhat te cun ka pek ko kha. Ram hmung sinin dollar 100 Thantlang raldohnak caah an van ti le kan lungkamnak za pei bek hna usih kha kan mipi pawl hong chuak hong chuak u hi. Update update nang ka pek lo cun Pu Thawng nih a ka chuah la he he. Update hau a bik in hika hin zei ah Anna Anna zong hika hin hramthok tein Thantlang lak khawhnak ding ah zei ah Thantlang CDF ka tein biatak tein ka hin nu sinain hi tluk bakin thazaang an chuah an si khawhnak hmun paoh ai zuam in si le amah hmai zong hi khah pah lo hna in van thawk pah ding si hika hi siseh hika vai ah Pu Van te Anna zong siseh Pu Man zong siseh bia van hal ding na ngeih mi hna an maw mah caan Ina nih hin a siaherhmi van kan ruah ta selaw cu khawh cun Pu Mon khi van hal te ning la ka duh. Mm. Ah, okay. Siti sia cun ena kha siaherhmi na van kan ruah pa khan keimah nih pakhat ah baya ka van hal chih la le ma cu na van kan peh piak chin ding ah ka van duhmi cu ah hika nangmah zong kha ralkap chung um na si ve ko caah khan ah atu Thantlang CDF kan ti la cu ti GTRO lei CDF lei atu lio cun Thantlang dohnak ah cun inntek bantukin dirhmun cawlcangh a si tikah khan hika ah eidin i pekchanh hei ti bantuk chumchuan hei ti bantuk zeitin thla detail ka ca hau lem lo mu nan na bawmhchanh khawh ning cang hna si tu lio kan ralkap pawl ei awk din awk hna an har tuk maw hei ti bantuk pawl tete kha a pawl tete kha na van na van fun khawh tawk te van kan ruah chih te law mipi theih ṭha a si ko tiah na ruahmi pawl kha te tu lio ah nan har tuk maw har tuk lo hei ti bantuk te zong kha van kan hrawm chih te law dangdang biasiher na van chim chih pah khan mu te kha ka van chap chih duh siseh nangmah caan. Siseh law a voi hnihnak ah biachimnak caan ṭha ka van nei ṭhan le kai lawm tuk. Le atu nai i Pu Thawng nih a van ka halmi te kha ka van chim hmasa ko lai le a si atu hi Thantlang khuapi Thantlang kiangkap a si caah khan Chinland cozah hruainak in tuahmi operation a si ko nain kanmah Thantlang nih khan inn tek dirhmun kha kan tlaih kan tlaih i tam ngai khi kan batnak cu tampi a um ve i mipi nih dirkamhnak thawng in nihin ni tiang kha cu kan kal kho i mi hi ah hin chumhchuan a ral tuk khi cu van um rih seh ti chumhchuan hrimhrim hi a har taktak khi si i ral tuk ahcun khi hik Hika hmunkhat pi lawng zong ahcun um awk ṭha lo le duty chiahnak zong a um. Hmun tampi ah i ṭhek in um si i rawl i chanh te pawl velo hi kan harsa ngaingai. Asinatein khan zeitindah a si ti si ahcun Thantlang peng hi kan an chim lengmang i mipi khi kan tlin dihnak atu cu Chin mipi kan tlinnak kha van si le an khuaruah a har tuk Thantlang peng salomi ralkap pawl hi mu fawinak cu a phan theng bal lomi pawl an khuaruah a har tuk a ruang cu mipi na pekchanhnak ka si ko i mipi bak kha an ṭang mipi an ṭang taktak i Vai khuakiang kap i rawl kan chumhnak hei ti bantuk ah hin a tam deuh cu mipi bak nih hin rawl an kan chumh piak i khua khat kha chumh piak awk kha a ṭhat peng lo caah khan a khua khua zong in khan kan i chang hna. Hmun dang ka dang i khi an khua min cun vun chim awk ṭha lo le ti. Hmun dang khi an khua cio in an van ra hna zarh khat riak in maw silo zarh hnih riak in maw minung 30 40 hei ti bantuk khan an van i thlah hna le khuami nih khan an van i thlah cio hna le te khan rawl chumh rawl chanh kha se i minung 400 500 ca i ni fatin te rawl van chumh timi a fawi lo taktak mi khi si i mah vialte zong cun hin atu ka chim lengmang bantuk ni 74 tiang kan kal i kan tuah khawh ko i minung khi lungthin khi rak biapi zei poah ah khin maw lungthin khi rak biapi mi khi si ko kan rak i thok lai ah khan ni 74 hi kan rau te la ti rak thei usila kan i thok ngam men lai lo sinatein kan kal ceu maw kan kal ceu maw i mi hi tiang hi kan phan hi karlak ah a karlak ah tlawmpal chambaunak zong cu a va um ve asinatein mipi zohkhenhnak thawngin a din le ei lo ngaingai cun kan um lo i duh khi kan herh ning tluk in cun kan ei kan ding kho lo natein vai lo khi mualpho thangchia in cun nihin ni tiang cu kan um hraw lo dahawh mipi hna nan thazaang chuahnak thawng an timi zong kha van chim ka duh i mah ah hin van bet chap ka duh mi cu zeidah a si ti cun kan chim lengmang mi cu Kan chim lengmang mi cu Thantlang peng hi kan van a ṭha. Mipi nih an kan dirkamh tuk ti kha kan chim pengmi si. Nu le pa sin zong ah lawmhnak kan chim pengmi kha si. I kanmah ralkap lawng si loin mipi tiang in khan raldohnak ah an i thawh. Rianṭuan cucu rianṭuan a herh kan van ti si ahcun an i thawh. Mi cu cu tuah a hau kan ti si ahcun tlamtlinh kan chim ning tein tlamtlinh khawh kha an i zuam peng i mihi ruangah hin nihin ni tiang kan kal khawhnak zong a si ti zong kha van nolh chap ka duh. I hmai zongah khan tampi kha ka van chim cang ko le kan okay ani zong a sau cun ani a sau rup in teinak kan hmuhmi zong kha tampi a um ve i kan president nih a rak chimmi cu minta cu a donghnak ah cun sung bal lo ti kha si i kan nih zong hi minta in kan i ruat ko la donghnak tiang cu kan sung lai lo a teinak cu kan hmuh hrimhrim ko lai ti zong kha kan i ruah chihmi si i Kawlram huap in kan zoh a si zongah mifim le naingai a thiammi hna nih tampi khi cuanhnak ka ti lai cuti hmailei van cuanhnak le tungtatnak an van neih tikah ralhrang hi a pur tuan ding a loral colh ding a rau ti lo ding in khan aho paoh nih khan an hmuhmi kha si mifim tampi nih an chim lengmang mi kha si i ma cu an lohralnak ding an ka hleng in kan phelh hna nak ding le kan muitin a simi ralhrang uknak a hram in kan bongh lai timi kan rak federal democracy kan ser lai timi kan rak chim lengmang mi kan hmuitinh kha hmai kan van naih chin thluahmah cang kan van naih chin thluahmah cang i mah kan naih Kawlram pumpi huap in kan naih chin thluahmah lio ah hin kan lo hma cio hi kan lim hi a biapi ngaingai I Chinram i kan lohma a simi, Chinland i kan lohma a simi, atu lio i kan dirh onhmi ka ti la tete kan lohma ah hin Thantlang khuapi hi ai telmi si. I kan khi kan tong rih lo mi lohma tampi zong a um. A fawinak in chim si ahcun a dangdang zong tampi a um i atu bak i kan lohma a simi kha cu Thantlang khuapi kha si. I cu Thantlang khuapi lak ṭhannak ding caah cun khi kan ṭan rual kan ṭan hoih in khan kan caan zong hi a vei ding khi si. A tawi sau kha zeitluk in dah kan ṭan timi cungah tampi ai hngatmi kha a si ve. I Chinmi kan zapi tein kan rak khi lungrualnak ah lungrualnak zong a si te lai. Thantlang khuapi hi minung tampi hmundang ka dang i ummi Thantlang khua lawng si loin hmundang ka dang Chinram myone dang in a rami tampi nih ral kan tuk hmun khat te ah kan tuk ṭinak hmun a si caah hin khi kan Chin tuanbia zong ah hin tuanbia khoika kan tuanbia kan ṭial tikah zei khi camhai tampi a la te dingmi Thantlang khuapi khi a si ding si. Cucaah cun hmunkhat ah ṭang rih ko hna usih ti zong kha van in sawm chap hna zong kan duh hna i Bible ca chungah kan hmuhmi cu mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak faphal an zun caan kha a phan te lai ti khan a kan ti. I lunglawmh mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak aunak he an zun lai. Ṭah bu in thlaici a phorhmi hna nih lunglawmhnak hlasak le facang phal i put buin an rak kir lai ti kha Salm chungah an kan chimhmi kha a si. I zeidah ka van langhter duh, atu hi thlaici kan tuh lio a si. Lungrualnak thlaici zong kan tuh lio a si. I a theipar kan zun caan kha a phan te lai. A theipar kan zun tikah cun lunglawmhnak he kan khat te ko hna lai timi te zong kha a van nolh chap ka duhmi si. Tampi kai lawm. Na lawm tuk, na lawm tuk. Puan, lungtling maw? Dang van pe ding na duhmi um ti maw? A ṭha kho tuk. Si. Si. Hei ah, update tuah ding hna na van ngei maw? A dang van pe ding na ngei ti maw? Pu Van, Pu Mon hna van hal chap ding na ngei mi hna um ti maw? No, update ka van tuah ta lai. Tlangval, tlangval, Rallian Ṭhio, Ṭhiopi, Lungzarh, Adelaide khuasa, Tilim operation caah a voi linak a van i nolh si cang. Dollar 100 kha khut benghnak he kan lunglawmhnak van langhter sih. Na lawm tuk, na lawm tuk. Si. Hi kan medical team ca i van thomi hrim hna kha kan na lawm taktak si. Anmah phoi kha le tik ah dak na van kawh hna la an bu tein vaurawng ah van ṭhu te hna selaw vikhet cu a ṭha lai. Caan Ka dua. Ah, khana pawl kha atu hi a bu tein na van ti ahcun minung 116 an si cang. Oh, an zapi te nan de si ko la. Zum nih a zeiti ma nih a tlum ding hna an si lo le an tin cio lawng hnga maw van langhter hau hnga zeidak. Siselaw kha vai ah ena kan fanu te na kum rup lo in na bia a fai fim taktak si i pek timi cu na pum nai pe bak i kha na pum chungah khan na thinlung nih a van zulh thluahmah i theihnak nih a van in chap chin thluahmah i dothlennak kan tei tikah cun nanmah kha a kan hruaitu nan si te lai ti kha ka beisei. Na cung kai lawm taktak si. Uh, Puman hi a van langh hlan deuh vak te ah tuzan ah Puman nih a van kan chimhmi luatnak kan duh ahcun kan luat khawhnak dingah thih kan ngamh a hau tiah a timi kha uh, bia taktak a si. Cu nihin ah hin kan miphun kan lungput siselaw ti kha. Cun na an ṭam in ral na kah a van timi te nih khan nihin i kan ṭhohpu pawl kan ralkap hna chumhchuannak i heh ti i khuanu khuapa hmeinu hmeipa tiang i ai thawhmi hna pawl kha upat lo awk nan ṭha lo. Kan upat taktak hna khi si. Ven a cheu cu na sia in ral na kah i na caw in na na in na mai run tiang in ral na kah a si. Ah, fak deuh hnga dek maw? Hallelujah ti i biakinn thiang chung lawng i au i zeihmanh a tho ve lomi nak cun An ṭam tom khat te he ral a kaptu kha nihin kan dothlennak kan miphun kan ram nih a herh deuh ti kha uh, ka van chap ve le siselaw pumun kha hal awk ka bia na van thai kho dek maw hal awk na ṭhat si ahcun a lo tawn pumun ka bia na thai kho maw A line ṭha tuk ti rua lo. A sa hrim. Atu chimmi hi thaizing hrawng ah theih dawh in a um le. Oh, wala lo kan pian. Ah maw? Oh, kha. Ka bia na van thei kho maw? A zeitin na si cu, kawi? Oh, ka, ka van in hal rih lo. Ka aw na van thei kho maw? Oh, thei e, thei e, atu ka thei. Eh, eh, kha siseh. Ah, ka van in hal ta la. Oh, oh. Kawlram pumpi dothlennak ah Kawlram i ah Ka um lo. ah myo pai ngi no a lo khoi ko. A lut ṭhan ko hi Pu Van. Kawlram pumpi dothlennak zeitin? Ah, Kawlram pi myo pai ngi nong pawl kha Tuluk nih khate khan bia a van chim tikah atu kan dothlennak ah hin an ngol dih cang maw? Zeidah kan lawh lai? Makhate kha khi bia a van i pehtlai kho lo i makha kha kong kha van kan ruah ta lo tiah. Eh eh ka lawm ka lawm hi ralkap cozah cu an statement an chuah cio cang i tlawngh hlan lo tiang Kawlram pi ah kan doh lai an timi kha si ko i sinain mah le Kan pe ko come on. Ram pi nih atu tung nih vun ti tikah khan a ca an ngol ko lai. Nain an duh le bet zei hi a dang China ban i kah khawh si ko. Cun an hriamnam an thilri a kakip in bawmh khawh si ko. Ka chim duhnak cu an ngol hlei lai lo. Ca le thli cun kan ngol an ti men lai nain a chung thil an ṭuan nak kha hun tling um ko i mah tete khan an ngol lai ka zum lo. An kal thluahmah ko lai. Atu zong an kah thluahmah ko kha. Hika i an ka zei hi Line ṭha tuk lo ka thawk. Kan pe ko puma kan pe ko. An ngol an la lo. Hello, A fiang maw? Na lai an si ahcun vai ah khan tuzan kan mipi sinah biacah na duhmi zong kha van peh chih law law na line kha chat pah tawn i te te zong kha ka van na line ka van ṭhat ahcun te. Hello, kai lawm. Atu hi a Kawlram pumpi zoh zongah kan miphun hi hi tuk mawngtai he tilian he thli he thi le lo lak le zongah tilian he maka chung te kan ni kan miphun te cu hi Laklawh ve khawh ding. Kan pe ko Pumon kan pe ko. Kawlram tu Pathian nih bawmhnak Pathian dirnak Pathian kalpinak kan miphun dothlennak ah hin a lang thluahmah caah nihin ni ah ramchung ummi vialte hna vawlei a simi poah ei khawhmi thing hi nihin ni thawk in cing dih cang u. Kawlrampi atu hi ei le din vialte a chuahnak ram i ti le vei ruangah a rawk dih cang i i Kawlram lei hi cu pam a tlung lai a fiang. Sana kan nih kan Chin miphun te cu vawlei kan nei ko. Nihin ni ah Chinland Council Chinland cozah hruainak in department kal thluahmah nihin ni ah he an tuan khawh ning khuaruahhar. Si. Pe ko, kan pe ko. Vawlei Pathian piakmi vawlei kan ko caah rian ṭuan hna usih. Ral tuknak lei tlak loin a kal chin lengmang si khawh dingah ramchung ramleng atu cu a let in tang chih hna usih law Kawlram pumpi ah kannih kan Chin miphun te cu nihin ni ah a kal thluahmah mi ah hin hi dothlennak teinak hmual a lang thluahmah mi ah hmunkhat te ah ṭuanṭi rih hna usih. A nungmi Pathian kan lei ah ṭang ko. Pathian theih bu, hngalh bu te khan chunzan catlon thlacam bu tein hi dothlennak hma kan luat khawh nak hnga dingah ṭangṭi hna usih law lungdongh hrim loin ka kip in ṭang hna usih. Kan ai lim bak, ai lim bak. Pe ko. Si. A bia van tling pah ko. Si. A line kha van tha tuk lo i. Ah, vaya hika hin kan fanu ena seh kan mipi sinah biacah na duhmi te zong siseh tuzan donghnak lei kan van kal cuahmah i tuzan ca cun nangmah donghnak va chim si lai i van van mipi sinah biacah ding te na van duhmi ha nangmah caan kan van pek rih lo na. Siseh law a dongh leinak zong kan vun phan i van chim ṭhan nak caan ka van hmuh le kai lawm. Le hmailei ah khan tampi ka van chim cang ko le van nolh ṭhan ding zong kha tampi ka ngei ti lem lo. I a biapi bikmi cu hmailei khi Thantlang hmanh hi i lim sehlaw kan dohthlennak kha ai lim ding kha a si lo. Khakha cu kan theih dihmi kha si. Lo hmaban tampi kan ngei rih. Thazaang chuah chinchin kan herh rih. Cu lio i khi kan puman nih a chim bantuk khan ti lung khi lungdongh hei ti biasiphai hei ti bantuk a tam tuk ah khan cun hmailei kalnak ding ah khin lung khi a zaw pah ve tawn. Cucaah cun mipi kan si khi kan zapi tein mipi zong nih hin dirhkamh zia a ṭawhlan i atu lio i dohthlennak a tuahmi hi khi doh dirkamh zia te khi van thiam ngaingai a hau tawn. I a caan ah cun minung ciocio kan si hna tikah biasiphai hna a tam tuk hei ti bantuk si ah khin cun lung khi khi a zawzam pah ve tawn cu aw mah caah khan kan mipi hna zong nih hin a si khawh chung in kan duhsak tukmi ruangah bia kan chim sual khi tam deuh kan chim sual caan zong khi tampi a um tawn le kha bantuk kha si loin a dirhkamh zia te kha van thiam chinchin hna usih ti zong kha mipi sinah van nawlpat kan duh hna. Cun atu lio ah hin CNFA, CNAA, sorry CNAA, CDFA ti kha a um lem lo. Chinland cozah ralkap ti kha kan si dih ko. I mah ahcun zeidah a si ti si ahcun tin raltuknak ahcun CNA tettet zong kha um si lo CDF tettet ti zong khan um a si lo i hmunkhat ah i cawh ṭaseih pakhat ah i cawh dih kha a si i ṭaseih pakhat ah tikhan i cawh dih a si khan ṭasu ṭaseih in i khuai ah khan i cawh dih a si i din ei kong hei ti bantuk zong ah khan hmunkhat te ah din ei di si an nih kha tam deuh on ei le an nih kha tlawm deuh on ei hei ti bantuk pawl um loin hmunkhat te ei tluk ruang tein zoh ka kan si. Cun comment a kan petu zong nih khan nang kha CNA na si ruangah tiin dawt deuh le CDF na si ruangah tiin dawt lo deuh ti zong kha a um lomi kha si hmunkhat te ah kan kal ṭimi hna kha a si. E cucaah cun mipi hna zong nih a si khawh chung in khi kan ruahnak lawng in si loin te a dikmi thil khi hmuh khawh deuh le purh khawh deuh khi i zuam hna usih law a bikin khi lung i ṭhencheunak lei a panhmi bia hi cu aho paoh nih hin su i sum deuh ko hna usih. Atu lio i kan bei si ahcun khi kan i funtomnak kan kalpi lungrualnak kan kalpi lio le Chin miphun nation building timi ti Chin miphun sersiamnak kan kalpi cuahmah lio a si caah hin aho paoh nih khi. a ṭha lomi bia kan pakhat le pakhat karlak i ṭhencheunak a chuahter khotu lung a vaivuanhtertu bia kha cu media kan si zongah pumpak kan si zongah hrial deuh ko hna usih ti te zong kha ka hmun hin van in sawm chap kan duhmi hna kha si i kan zapi tein lungdong loin hmai ah fong chinchin ko hna usih ti zong kha atu zing i a donghnak bik ah van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Hmm. Si si. Lawm kan lawm tuk na si tha tha na kan ruah na lawm tuk. Si kan caan kan kal pa o chom ba i yang yang zei khin lo ha van chuak lo yang yang kha tuzan an donghnak lei nangmah kut ah caan kan pek cang lai yang yang mipi sin zong ah biacah zong kan chim bang ve. Eh, siseh, pathawng kai lawm. Se a hmasa bik ah khan lunglawmhnak bia kha van chim kan duh ka hin ka pumon cu chuak cang na tein khatluk lain chiat bu tein lungsau tein khan a van i zuam ṭualmal le dih dongh tiang te kha a kan ṭhutpi khawh le kan i lawm tuk ti kha ka hmun hin van chim ka duh. Kan dothlennak caah hin kan pale hi um hna hlah seh daw kan ram hi zeihme kan rak lawh hnga timi khi khua ka ruah caan khi um tawn le Pathian nih nun saunak zong pe hna seh ngandamnak zong pe ko hna seh ti kha ka hmun hin thluachuah ka van hal piak hna. Taka hin u Ana Par zong kha tu hi voikhat kan i tonnak si rua dah ka ti. Le ZTRO ah khin cun bia a chimmi khi tlawmpal te khi ka ngaih tawn le Lai nu ah mah bantuk in amah bantuk kan ngeihmi he kan van a ṭha tuk timi khi van chim ka duh. Pathian nih fimnak le thiamnak a pekmi hna ah khi zei ka ti hnga umter sawsawh loin ram le miphun caah a bik in an hmanmi hi a sunglawi tuk hringhran. Pathian hin thluachuah pek hi Pathian thluachuah an pekmi hna ah phu tuk ti kha ka van chim duh hmailei caan zongah hin mah nak hin hong kan zuam piak chin rih u law nan fim nan thiamnak hi kan miphun caah ṭhahnem santlai sinak hnga ding caah Pathian nih thlaw in chuah chin ko hna seh ti kha van chim chih ka duhmi si cucun ka hin Pu Van siseh Pu Thawng siseh manh lo ngai in buai ngai in caan nan van pek pengmi na kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Caan nan pekmi nan thazaang nan chuahmi hi kan ram caah theipar ṭha a chuak cuahmah ko rak kan zuam piak chin lengmang ko timi kha van chim chap ka duhmi si tu zan ah a bik in update a kan petu kan mipi vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih nan rianṭuan kawlhawlnak ah thluachuah in pe chin lengmang ko hna seh in chap chin lengmang ko hna seh ti kha van chim ka duh. Um, phaisa si zongah silo sile pakhat khat thil pek kan i timh tikah hin a fa tein kan i thok lo a si ahcun tahchunhnak ah phaisa ram le miphun caah a tho bal lomi nih dollar 100 silo sile dollar 50 fangkul 30 te i ai thok lo a si ahcun a voi khatnak bak i dollar 1000 2000 van thawh timi khi a fawimi si lo. Ka chim duhmi cu thil pakhat kan tuah te khan a fa bik min kan i thok la le mah khan kan i thok kan i thok la le ai chap thluahmah la pek pek kan a hme te i kan pek se cun a ngan pi tiang pek duhnak thinlung khi kan ngei tawn le mah ca khan zei si poah atu tilim operation ca kan au cuahmah lio mi hi a tlolh hna hlah usih. Kan thi a dai lo ti kan ka lawng in kan chim a za lo, kan tuahsernak zong in kan langhter a hau. Mah ca hin zei si poah kan ram kan miphun kan mah ta a simi midang kut i a um taktak hlan ah kanmah nih thazaang kan neih lio caan ṭha kan neih lio te ahhin a i zuam ko hna usih. Tu zing ah ka puman nih a chim bantukin na phaisa na phaisa thawhmi hin ral ka do ve timi hi rak i philh hrimhrim hlah. Silo sile na thlacamnak hin ral ka do ve, chaw le va ka peknak hin ral ka do ve timi a hmun taktak i raldohnak hmun kan kal khawh lo zongah kanmah kan pum kan kal khawh lo zongah kan tuahsernak kan chaw le kan va kan thlacamnak hi ral kan do peng timi kha philh lo tein ral domi miphun kan si timi lungput taktak he chaw le va kan neihmi in siseh cun kan thlacamnak in siseh kan ram caah hin dir zungzal ko hna usih timi kha ka hmun hin van sawm kan duhmi hna si. Tuzing ah tuzan ah a hramthawk in a dongh tiang a rak kan zohtu kan dothlennak thazaang a pe zungzal tu nan dihlak cung kan i lawm tuk hringhran. Share in a kan bawmtu si hna seh, a comment ṭha ṭha in a kan bawmtu nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. A thaizing thaizan lei ah Pathian nih caan ṭha a kan pek Bawipa nih a kan zaangfah sin kan i tong ṭhan te hna lai timi kha van chim chih ka duhmi sik. Cutin kan zate in a donghnak ah keimah nih thla ka rak cam lai. Dawtnak le ni he nitin te kan nunnak ah lam a kan hruaitu Bawipa kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat ko seh. Tuzing ah a hramthawk kan in hal bantukin a dongh tiang nangmah nih na kan umpi lam na kan hruaimi kan hmuh tikah kan i lawm na min thiang kan in thangṭhat ko. Kan ralkap vialte hna zong nih ni caan tiang nangmah nih na umpi hna lam na hruai hna nak cungah kan i lawm. Teinak hi nangmah ta a si zungzal ko caah Bawipa nangmah nih tutan zong hin teinak na hmuh lai i sunparnak na co ṭhan lai caah na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa thaizing thaizan kan caan a tang rihmi vialte zong hin a kut ṭhawng chungah kan in chanh ko. A karlak ah ahohmanh vai von lo tein Bawipa lungdang ngei hin lo tein kan ram le kan miphun caah kanmah le kan si khawhnak tawk cio in rian a ṭuan khotu thazaang a chuah khotu kan si nakhnga ding caah na zaangfahnak kan in hal ko. Tuzan na kan hruainak cungah na sin lunglawmhnak bia kan chim. Tang rihmi kan nunnak zong na kut thiang a chan in Jesuh Khrih na min lawng bochan in sen lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Nan zaten chun ṭha mang ṭha hna u law. Bye bye u. Lawm tuk ee. Bye bye u law.